Governu liuhusi Ministériu Defeza ohin hala'o serimónia despedida ba ekipa Forsa Tarefa Konjunta ne'ebé sei desloka ba Filipina iha loron 12 fulan Novembru tinan 2025. Deslokasaun Forsa Tarefa Konjunta ba Filipina ne'e ho objetivu atu fó apoiu umanitária no mós protesaun sosiál ba povu filipinu ne'ebé daudaun ne'e sofre hela dezastre naturál anin tufaun, hodi rezulta ema atus resin maka daudaun ne'e lakon vida no estragus edifísius públikus no seluk tan. The government of Timor-Leste has officially approved a resolution authorizing the deployment of a joint task force to the Philippines, composed of 120 members from the Timor-Leste Defense Force, 20 from the National Fire Service, six from the medical teams, and four staffs from the IGE unit, bringing a total of 150 members. The joint task force will be led by Lieutenant Colonel Vitorino Soares. Ekipa konjunta ne'e kompostu husi ema na'in 150, husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ema 120, husi ekipa bombeiru hamutuk 20, husi Institutu Jestaun Ekipamentu ema na'in haat, no mós husi parte saúde hamutuk ema na'in neen. Ekipa ne'e lidera diretamente husi Tenente Koronél Vitorino Soares. The special mission will be deployed to the Philippines to provide humanitarian assistance and social protection caused by the recent natural disaster by the devastating typhoon. Following its accession to ASEAN, this mission symbolizes Timor-Leste's growing role in regional cooperation and humanitarian response within the Asia-Pacific community. Deslokasaun ekipa ho númeru ne'e, ne'ebé boot ne'e hanesan primeira vez Timor-Leste haruka hodi fó apoiu ba sidadaun internasionál sira ne'ebé presiza. Hafoin Timor-Leste sai membru ASEAN ne'ebé ita hotu akompaña iha loron hirak liubá iha Malázia. Ita espera katak ho prezensa Timor-Leste sei hakmaan todan ne'ebé povu filipinu no Estadu filipinu ne'ebé daudaun ne'e sofre hela tufaun hodi rezulta estragus barak ne'ebé akontese oras ne'e daudaun. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña serimónia despedida ne'ebé hala'o iha Kuartél Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Fatuhada, Dili, Timor-Leste. Stay tuned for the live coverage. O comandante da parada vai entrar no recinto da parada. Comandante Laces, parada está pronta. Manda sesar. Atrás! Iri! À vontade. Kontinjente toma atensaun. Asaun! Ei! Sei! Au! Kans! Eis! À vontade. Na sequência da resolução do Governo que autoriza, no quadro constitucional e legal, a participação das FALINTIL Forças de Defesa de Timor-Leste, F-FDTL, numa missão de apoio humanitária e proteção civil na República das Filipinas, foi organizada uma força-tarefa conjunta que integra militares F-FDTL, elementos do Corpo de Bombeiros, do Ministério da Saúde e do Instituto de Gestão de Equipamentos do Ministério das Obras Públicas. A cerimónia que a seguir vamos assistir tem como finalidade apresentação da Força-Tarefa Conjunta a Sua Excelência o Ministro da Defesa e recepção do estandarte nacional. A cerimónia terá a seguinte sequência: formatura pronta, apresentação da formatura, revista à Força-Tarefa Conjunta, entrega do estandarte nacional ao comandante da Força-Tarefa Conjunta, integração do estandarte nacional na formatura, homenagem aos heróis tombados em defesa da pátria, oração pelo sucesso da missão e pedido de proteção aos elementos da Força-Tarefa Conjunta durante seu empenhamento nas Filipinas, discurso alusivo de Sua Excelência, o Chefe do Estado-Maior-General das F-FDTL, Tenente-General Domingos Raul Falur Rate Laek, alocução de Sua Excelência, o Ministro da Defesa, Senhor Contra-Almirante Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Klamar Fuik, desfile da Força-Tarefa Conjunta em continência Sua Excelência, o Ministro da Defesa. Preside a cerimónia Sua Excelência, o Ministro da Defesa, Senhor Contra-Almirante Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Klamar Fuik. A Força-Tarefa Conjunta, comanda pelo Tenente-Coronel Vitorino Soares, tem a seguinte constituição: Grupo de Comando, um destacamento de engenharia da Companhia de Engenharia, um destacamento sanitário da Companhia Sanitária, um pelotão menos de proteção de força com militares da componente terrestre, um pelotão menos do Corpo de Bombeiros, uma equipa do Ministério dos Negócios Estrangeiros, Cooperação, uma equipa de especialista do Ministro da Saúde, uma equipa do Instituto de Gestão de Equipamentos do Ministro das Obras Públicas. Maluk sira, hanesan ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak governu liuhusi Ministériu Defeza ohin hala'o serimónia despedida ba ekipa Forsa Tarefa Konjunta ne'ebé sei desloka ba Filipina iha aban. Deslokasaun ne'e ho ekipa ne'ebé boot hamutuk ema na'in 150, hanesan ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak ekipa ne'e hamutuk ema 150. Mai husi FALINTIL Forsa Defeza ema 120, husi ekipa bombeirus, ka pesoál bombeirus hamutuk ema 20. Aleinde ida-ne'e iha mós ekipa husi Institutu Jestaun Ekipamentus hamutuk ema na'in haat, no mós husi pesoál saúde husi Ministériu Saúde hamutuk ema na'in neen. Nune'e hamutuk ema na'in 150. Maluk sira, ekipa ne'e sei hahú desloka ba Filipina iha loron aban, hahú iha loron 12 fulan Novembru tinan 2025, ho aviaun Aero Dili. No ekipa ne'e sei hala'o misaun iha Filipina durante loron 20, hodi hala'o misaun reprezenta Estadu Timor-Leste iha Filipina. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak antes ne'e governu Timor-Leste liuhusi reuniaun Konsellu Estraordináriu Konsellu Ministru iha loron 6 fulan Novembru tinan 2025, aprova projetu rezolusaun governu hodi autoriza FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hala'o misaun ida ba apoiu umanitáriu ba vítima dezastre naturál iha Filipina. Iha sorumutuk iha Konsellu Ministru iha semana kotuk ne'e, governu mós hato'o sira-nia solidariedade kle'an no kondolénsia ba governu filipinu no mós povu filipinu relasiona ho estragus dezastre naturál hanesan tufaun, anin boot, ne'ebé hamosu inundasaun maka'as, destruisaun, no ema barak maka tenke lakon vida. Tuir dadus ne'ebé ami relata husi média internasionál iha to'o horisehik katak ema kuaze 150 resin maka daudaun ne'e lakon vida, no ema 100 resin maka daudaun ne'e sei lakon, no ekipa kontinua halo esforsu hodi buka tuir ema ne'ebé lakon. No daudaun ne'e hanesan iha notísia internasionál ne'ebé ita hotu asesu katak husi tufaun ne'e ka anin boot ne'e konsege estragus edifísius ne'ebé akontese, no mós liuliu edifísius públikus, no mós edifísius privadu, hanesan sidadaun sira-nia uma, ne'ebé konsege hetan estragus totál. Liuliu iha provínsia Cebu nian iha Filipina. Maluk sira, hanesan ohin ha'u informa ba ita-boot sira katak tufaun ne'e, tufaun Kalmaegi kona Filipinas ne'e, ho anin boot liu 150 kilómetru por hora, no udan boot ne'ebé hamosu inundasaun derrepente no rai halai. Tuir autoridade lokál sira, akontesimentu ne'e halo ema mate liu ona 150. Lakon no destruisaun ba infraestruturas importantes sira, inklui estradas, pontes, redes elétrikas no uma sira. Iha estimativa katak mais ou menus ema millaun 2 maka afetadu no deslokadu rihun atus ba atus. Hafoin katastrofe ida-ne'e, Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste fó sai tiha ona komunikadu ofisiál ida hodi hato'o solidariedade no kondolénsia ba governu no povu Repúblika Filipina. Hanesan ohin ha'u hato'o ona ba sira katak iha semana kotuk governu konsege hasai rezolusaun ida hodi autoriza FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu hola parte iha misaun importante ida-ne'e, hafoin Timor-Leste ninia adezaun ba Organizasaun Sudeste Aziátiku iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025 iha Malázia, foin lalais. Maluk sira, ita espera katak ho prezensa ekipa husi Timor-Leste nian, bele hakmaan ka bele fó tulun, liuliu apoiu umanitária, no mós protesaun sosiál ba povu filipinu no Estadu Filipina ne'ebé daudaun ne'e sofre hela situasaun ne'e. Maluk sira, tuir ajenda ka oráriu ne'ebé ami asesu katak serimónia despedida ne'e sei hala'o ho diskursu rua. Diskursu primeiru mai husi Tenente Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek. Depois ida-ne'e ho kontinua kedas ho Ministru Defeza, Sua Exelénsia Pedro Klamar Fuik, sei pasa revista ba ekipa konjunta ne'ebé daudaun ne'e halo formatura iha Kuartél Jerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. No hato'o ninia diskursu ba ekipa ne'ebé hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak ekipa ne'e sei hahú desloka ba Filipina iha aban ho Aero Dili. Maluk sira, hanesan ita akompaña ne'e katak ekipa Forsa Tarefa Konjunta ne'e envolve mós husi feto sira, liuliu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste feto sira, mais ou menus ema besik na'in 10. Aleinde ida-ne'e, envolve mós feto sira husi pesoál saúde ne'ebé reprezenta Ministériu Saúde, hodi hola misaun importante iha Malázia. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak serimónia ne'e hala'o iha, hanesan ohin ami informa ona katak hala'o iha edifísiu Kuartél Jenerál Fatuhada Dili, ne'ebé oras-oras tan Tenente Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Falur Rate Laek, no mós Ministru Defeza Timor-Leste, sei to'o iha fatin hodi hahú serimónia despedida ba ekipa Forsa Tarefa Konjunta ne'ebé sei hala'o misaun importante ne'ebé reprezenta Timor-Leste. No mós hala'o, nune'e bele kontribui ba servisu internasionál, ka hola parte iha misaun importante sira iha nasaun seluk. Ida-ne'e hanesan primeira vez ne'ebé governu Timor-Leste haruka ekipa ho númeru ne'ebé boot hola misaun importante iha hodi fó apoiu ba nasaun seluk ne'ebé kona dezastre naturál. Maibé ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak antes ne'e hafoin Timor-Leste restaura ninia independénsia, Timor-Leste mós hola parte iha misaun importante sira, hanesan misaun ONU, liuliu misaun manutensaun pás ne'ebé envolve membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, no mós Polísia Nasionál Timor-Leste, maibé ho númeru ne'ebé ki'ik. Maibé ohin, primeira vez ne'ebé governu Timor-Leste destaka ekipa ne'ebé boot hodi fó apoiu ba nasaun Filipinu ne'ebé sofre hela dezastre naturál. Hafoin Timor-Leste ofisialmente sai membru ASEAN iha fulan kotuk liubá. At the F-FDTL headquarters in Fatuhada, Dili, we are witnessing a significant moment as the government of Timor-Leste officially sends off its joint task force on a humanitarian aid mission to the Republic of the Philippines. This mission comes after the government's recent resolution authorizing the deployment of a joint team composed of members from the Timor-Leste Defense Force, the National Fire Service, medical personnel, and technical staff from the Ministry of Public Works, IGE unit. A total of 150 members will be departing tomorrow for a 20-day humanitarian operation aimed at assisting communities affected by the recent devastating typhoon that struck the Philippines. Today's farewell ceremony will be attended by the Chief of the Defense Force, Lieutenant General Domingos Raul Falur Rate Laek, along with senior military officials, government representatives, and members of the diplomatic corps. Now, the Joint Task Force, led by Lieutenant Colonel Vitorino Soares, will represent Timor-Leste's unwavering solidarity within its ASEAN neighbor in times of crisis and recovery. Now, before their departure, the Minister of Defense, His Excellency Pedro Klamar Fuik, will conduct the official review of the contingent, a symbolic gesture that marks both pride and responsibility as Timor-Leste extends its hand of assistance beyond its borders. Now, following its accession to ASEAN, this mission carries special meaning. It signifies Timor-Leste's growing commitment to regional cooperation and its readiness to take an active role in humanitarian and disaster relief efforts across Southeast Asia. And as these 150 brave men and women prepare to depart, they carry with them the spirit of solidarity, compassion, and service, embodying Timor-Leste's dedication to peace and humanity. Chegada de Sua Excelência, o Chefe do Estado-Maior-General acaba de chegar ao local da cerimónia. Chegada de Sua Excelência, o Ministro da Defesa República Democrática Timor-Leste, a quem as forças em parada vão prestar honras regulamentares. E segue-se a passagem da revista às forças em parada. Kontingente, toma atensaun. Atensaun! Sei! Au! Deskansa! Eis! Chegada de Sua Excelência, o Ministro da Defesa República Democrática Timor-Leste, a quem as forças em parada vão prestar honras regulamentares. Segue-se a passagem da revista às forças em parada. Sei! Au! Sua Excelência, Ministro da Defesa, dá-me licença. Parada, kontinjente Timor-Leste está pronto e pronto para inspecionar. Excelência. Sai! Out! Entrega do Estandarte Nacional à Força Tarefa Conjunta. Durante o cumprimento da missão humanitária na República das Filipinas, a Força Tarefa Conjunta representa o Estado de Timor-Leste. É assim entregue ao comandante da Força Tarefa Conjunta, Tenente Coronel Vitorino Soares, o símbolo máximo da pátria, a bandeira nacional, sob a qual os nossos militares e funcionários civis integrados na Força Tarefa Conjunta representarão e darão exemplos dos nossos valores e capacidade. O estandarte nacional será entregue por Sua Excelência, o Chefe do Estado-Maior General das Forças Armadas, ao comandante da Força Tarefa Conjunta. Kontinjente toma atensaun. Atensaun! Sei! Out! Ombru! Alinha! Avansa, ekipa estandarte nasionál. Kontinénsia estandarte nasionál, aprezentar! Suspender arma. Deskansa iris. À vontade. Na homenagem aos nossos heróis tombados na luta de libertação nacional e defesa da pátria. Homenageamos o seu esforço e dedicação total e assumimos o compromisso de continuar o exemplo dos valores que nos transmitiram. Convida-se Sua Excelência o Ministro da Defesa, Contra-Almirante Donaciano da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik, para dirigir um minuto de silêncio. Durante o minuto de silêncio, tocada a música dos heróis pelo soldado da Banda Militar António Souza. Toma atensaun. Atensaun. Sei, up. Konvida ita hotu iha fatin ida-ne'e atu presta um minuto de silêncio. Fó memória, fó onra ba ita-nia asuwa'in sira hotu ne'ebé maka mate ba ita-nia libertasaun nasionál, ne'ebé mak mate ba ita-nia independénsia, ne'ebé mak mate para atu harii Timor-Leste rai ida soberanu. Ita harohan ba sira, para sira fó sira-nia matak malirin, sira fó sira-nia tulun para ita-nia primeira misaun umanitária ne'ebé maka ita atu halo ba iha povu Filipinus, hanesan povu irmaun, bele la'o ho di'ak, bele la'o ho susesu. Um minuto de silêncio, hahú. Obrigadu. À vontade. Convidamos a todos para sentar-se. Tendo como objetivo que o empenhamento dos elementos da Força-Tarefa vai desenvolver em situação de alguma dificuldade e risco e que a primeira missão deste tipo. A senhora Sónia vai proferir uma oração solicitando a divina proteção a todos os elementos da Força de Tarefa, apoio humanitário e boas graças para o sucesso da missão. Convidamos todos levantar-se. Som, er, sei, au. Ha'u konvida ita hotu atu halo orasaun ba Na'i Maromak. Hodi Padre, Na'i Aman Santu, Aman Laran-luak, ami agradese tebes ba domin di'ak tomak ne'ebé Ita-Boot haraik ona mai ami. Ami ata husu ba Na'i Maromak, haraik mai ami grasa no tulun mai ami ida-idak, liuliu ba ekipa konjunta apoiu komunitáriu ne'ebé mak sei hala'o misaun servisu umanitária nian iha nasaun Filipina. Na'i akompaña nafatin sira ida-idak, fó saúde, forsa, kuida sira no proteje sira husi tentasaun hotu, atu nune'e bele hala'o misaun ho di'ak no susesu. Buat hotu ami entrega ba Ita-Boot nia liman ho Espíritu Santu. Amen. Ami Aman be iha lalehan, halo ami hahi'i hana'i Ita naran, Halo ita-nia reinu to'o mai ami, ita-nia hakaran halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e, haraik ai-han loroloron nian mai ami. Haraik perdaun mai ami sala, nu'udar ami perdua ema halo aat ami, labele husik ami monu ba iha tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Amen. São Miguel Arcanjo, Santo António, São Bento, Sagrada Família, hodi Padre. Convido a todos podem sentar-se. À vontade. Sua Excelência, o Chefe do Estado-Maior-General das FALINTIL, Força Defesa de Timor-Leste, Tenente-General Domingos Raul Falur Rate Laek, vai proferir uma alocução alusiva ao momento. Exelénsias, Señór Ministru Defeza, no membru governu la iha, señór diretór sira ne'ebé iha ne'e, señores oficiais generais, oficiais superiores, subalternos, sargentos no praças, distintus reprezentante sira husi bombeiru, servisu saúde, no instituisaun jestaun ekipamentu husi Ministériu Obras Públikas. Maluk militár no sivíl sira ne'ebé halo parte iha kontinjente istóriku ida-ne'e. Distintus família sira husi ita-nia kompatriota aten-barani sira. Señoras no señór sira hotu. Bondia. Ho sentidu orgullu nasionál ne'ebé kle'an no haksolok boot tebes maka ha'u dirije ba ita-boot sira hotu ne'ebé prezente iha serimónia solene formatura despedida ida-ne'e ba kontinjente ne'ebé sei reprezenta Timor-Leste iha misaun apoiu umanitáriu iha Filipina. Momentu ida-ne'e ultrapasa protokolu militár. Ida-ne'e konstitui marku istóriku ida iha afirmasaun ba ita-nia nasaun joven iha konsertu nasaun aziátiku nian no iha palku internasionál. Exelénsias, kompatriotas doben sira hotu. Ita hetan malu iha momentu ida ne'ebé úniku no istóriku tebes. Ba dala uluk, Timor-Leste mobiliza kontinjente ida ho magnitude ida ne'ebé boot. Boot liu ne'ebé halibur la'ós de'it ita-nia forsa defeza, maibé mós profisionál sira husi bombeirus, servisu saúde, no institutu jestaun ekipamentu husi Ministériu Obras Públikas. Kompozisaun multisetoriál ida-ne'e hatudu ita-nia Estadu nia maturidade institusionál no ita-nia kapasidade ba resposta integrada ba emerjénsia umanitária globál sira. Kontinjente ida-ne'e sai iha momentu ida ne'ebé partikularmente signifikativu. Iha momentu ida ne'ebé Timor-Leste alkansa adezaun tomak iha ASEAN, Asosiasaun Nasaun sira Sudoeste Aziátiku nian. Realizasaun diplomátika ida-ne'e ho magnitude inestimavel tau ita-nia país iha episentru kooperasaun rejionál nian. No ita-boot sira, pesoál militár no sivíl sira ne'ebé prezente iha ne'e, sei sai embaixadór dahuluk iha era foun ida-ne'e nian. Ita-boot sira lori iha ita-boot sira-nia kabaas la'ós de'it moxila no ekipamentu sira, maibé bandeira sagradu ita-nia rai doben nian. No esperansa husi povu ida ne'ebé ultrapasa adversidade imajinável hodi alkansa sira-nia dignidade. Membru kontinjente sira, imi ida-idak liu ona ho kuidadu ba misaun ida-ne'e. Selesaun ida-ne'e la'ós arbitráriu no la'ós kazuál. Ida-ne'e rezulta husi avaliasaun rigorozu ba ita-boot sira-nia abilidade téknika, ita-boot sira-nia integridade morál, no ita-boot sira-nia abilidade atu reprezenta valór fundamentál sira ne'ebé orienta ita-nia nasaun katak maka solidariedade, reziliénsia, haraik an ho kompromisu ba dame. Bainhira ita-boot sira sama ain iha rai Filipina, hanoin katak ita-boot sira la bá de'it nu'udar individuál, maibé nu'udar Timor-Leste. Ita-boot sira-nia jestu ida-idak, liafuan ida-idak, iha ita-boot sira-nia nasaun, asaun ida-idak, sei observa no interpreta nu'udar espresaun ida ba karáter ita-nia nasaun nian. Mundu sei observa la'ós de'it saida maka ita hatete, maibé saida maka ita hatudu ho efetivu liuhusi ita-nia hahalok, ita-nia dedikasaun no ita-nia profisionalizmu. Timor-Leste, maske iha limitasaun materiál no dezafiu ekonómiku sira ne'ebé ita hasoru nafatin, iha buat folin boot ida atu oferese ba mundu. Esperiénsia sofrimentu nian ne'ebé transforma ba empatia. Memória solidariedade internasionál ne'ebé tulun ita transforma ba kompromisu atu retribui. No komprensaun kle'an kona-ba valór moris no dignidade ema nian. Ita sei kontribui ho buat uitoan ne'ebé ita iha. Maibé ita sei oferese buat ne'ebé di'ak liu ne'ebé ita iha. Solidariedade la'ós konseitu abstratu ba ita timoroan sira. Ita hatene didi'ak signifikadu husi ajuda umanitáriu tanba nia hetan benefísiu husi ida-ne'e iha momentu nakukun liu iha ita-nia istória. Bainhira komunidade internasionál lolo liman hodi tulun ita atu harii fila fali, ita aprende katak grandeza loloos nasaun ida nian la'ós sukat husi ita-nia territóriu nia luan ka nia ekonomia nia, ka nia robusteza. Maibé husi nia vontade atu fahe no serví umanidade. Misaun umanitária ida-ne'e iha Filipina reprezenta materializasaun husi kompromisu ida-ne'e. Imi sei sai instrumentu ne'ebé Timor-Leste fó onra ba ninia dívida morál, gratidaun nian no afirma ninia fatin nu'udar nasaun solidariedade, responsabilidade no kompromisu ba prinsípiu universál sira, fraternidade nian entre povu sira. Permite ha'u, iha momentu ida-ne'e, atu dirije ba ita-boot sira ho liafuan sira orientasaun nian ne'ebé klaru no la iha dúvida kona-ba espetativa sira ne'ebé tau ba ita-boot sira ida-idak. Primeiru, ha'u husu atensaun. Hahalok ezemplár la'ós opsionál. Ida-ne'e obrigatóriu. Ita-boot sira sujeita ba eskrutíniu konstante. No ita-boot sira-nia hahalok labele halo sala iha sirkunstánsia hotu-hotu. Dixiplina militár, respeitu ba kultura lokál, kortezia iha interasaun sira hotu-hotu, no integridade morál tenke sai ita-boot sira-nia marka distintiva. Ha'u repete, hahalok ezemplár la'ós opsionál, ida-ne'e obrigatóriu. Ita-boot sira sujeita ba eskrutíniu konstante. No ita-boot sira-nia hahalok labele halo sala iha sirkunstánsia hotu-hotu. Dixiplina militár, respeitu ba kultura lokál, kortezia iha interasaun sira hotu-hotu, no integridade morál tenke sai ita-boot sira-nia marka distintiva. Segundu, ha'u sama atensaun. Unidade ekipa nian maka imperativu ba susesu misaun nian. Ita-boot sira mai husi instituisaun no formasaun profisionál oioin. Maibé iha teatru umanitáriu operasaun nian, ita-boot sira sei konstitui órgaun ida de'it, forsa ida de'it, kbiit ida de'it, berang ida de'it, espíritu ida de'it, klamar ida de'it. Diferensa institusionál sira tenke disolve iha unidade objetivu nian. Suporta malu, respeita abilidade espesífiku husi setór ida-idak, no servisu iha sinerjia. Ha'u repete, unidade ekipa nian mak imperativu ba susesu misaun nian. Ita-boot sira mai husi instituisaun no formasaun profisionál oioin. Maibé iha teatru umanitáriu operasaun nian, ita-boot sira sei konstitui órgaun ida de'it, forsa ida de'it, kbiit ida de'it, berang ida de'it, espíritu ida de'it, klamar ida de'it. Diferensa institusionál sira tenke disolve unidade objetivu nian. Suporta malu, respeita abilidade espesífiku husi setór ida-idak, no servisu iha sinerjia. Terseiru, ha'u husu atensaun. Submisaun rigorozu ba ierarkia no komandu forsa-tarefa nian mak fundamentál tebes. Kadeia de komandu nian eziste atu asegura koordenasaun, seguransa no efikásia operasionál. Desizaun ruma, asaun ruma, komunikasaun esterna ruma tenke tuir kanál sira ne'ebé apropriadu. Inisiativa individuál ne'e la kontroladu bele kompromete misaun tomak. Ha'u repete, submisaun rigorozu ba ierarkia no komandu forsa-tarefa nian mak fundamentál tebes. Kadeia komandu nian eziste atu asegura koordenasaun, seguransa no efikásia operasionál. Desizaun ruma, asaun ruma, komunikasaun esterna ruma tenke tuir kanál sira ne'ebé apropriadu. Inisiativa individuál ne'ebé la kontroladu bele kompromete misaun tomak. Dahaat, ha'u bolu atensaun liuliu ba komunikasaun no deklarasaun públika sira. Iha kontestu kontemporáneu, husi média sosiál no komunikasaun instantánea, komentáriu sira-ne'e la prudente, fotografia sira-ne'e la apropriadu, ka deklarasaun ne'ebé la konsideradu bele iha reperkusaun sira ne'ebé la proporsionál. Hadook an husi halo komentáriu aleatóriu ka deklarasaun públiku ne'ebé la autorizadu. Komunikasaun esterna hotu-hotu tenke kanaliza liuhusi órgaun sira ne'ebé apropriadu. Hanoin katak ita-boot sira reprezenta Estadu Timor-Leste, la'ós opiniaun pesoál. Ha'u repete, ha'u xama atensaun. Ha'u bolu atensaun liuliu ba komunikasaun no deklarasaun públika sira. Iha kontestu kontemporáneu, husi média sosiál no komunikasaun instantánea, komentáriu sira-ne'e la prudente, fotografia sira-ne'e la apropriadu, ka deklarasaun ne'ebé la konsideradu bele iha reperkusaun sira ne'ebé la proporsionál. Hadook an husi halo komentáriu aleatóriu ka deklarasaun públiku ne'ebé la autorizadu. Komunikasaun esterna hotu-hotu tenke kanaliza liuhusi órgaun sira ne'ebé apropriadu. Hanoin katak ita-boot sira reprezenta Timor-Leste, la'ós opiniaun pesoál. Kintu, halo buat hotu ne'ebé presiza atu hasa'e orgullu nasionál. Knaar hotu-hotu tenke parese modestu, maske parese modestu, tenke hala'o ho exelénsia. Kompeténsia téknika, dedikasaun ne'ebé la kolen, no espíritu servisu nian ne'e tenke karakteriza ita-boot sira-nia asaun hotu-hotu. Bainhira ita-boot sira fila mai, atu povu tomak bele dehan ho orgullu ne'ebé justifikadu katak ita-boot sira fó onra ba timoroan tomak. Ha'u repete, halo buat hotu ne'ebé presiza atu hasa'e orgullu nasionál. Knaar hotu-hotu, maske parese modestu, tenke hala'o ho exelénsia. Kompeténsia téknika, dedikasaun ne'ebé la kolen, no espíritu servisu nian tenke karakteriza ita-boot sira-nia asaun hotu-hotu. Bainhira ita-boot sira fila mai, atu povu Timor tomak bele dehan ho orgullu ne'ebé justifikadu katak ita-boot sira fó onra ba timoroan tomak. Apelu ba família sira. Agora ha'u dirije ba distintus familiares husi membru sira kontinjente sira ida-ne'e. Feen, la'en, aman, oan no ema hotu ne'ebé imi hadomi. Ami rekoñese sakrifísiu boot ida ita-boot sira-nian, halo hodi permite ita-boot sira-nia doben sira atu sai ba misaun ida-ne'e. Separasaun ne'e todan, preokupasaun ne'e naturál, no sira-nia auzénsia nia todan sei sente loroloron. Maibé, ami husu ita-boot sira-nia apoiu ne'ebé metin, ita-boot sira-nia orasaun konstante, no ita-boot sira-nia enkorajamentu morál. Ita-boot sira maka apoiu indispensável ba misaun ida-ne'e. Hakmatek ne'ebé ita-boot sira-nia família sira sei lori hatene katak sira iha ita-boot sira-nia apoiu no komprensaun. Sei sai fundamentál ba dezempeñu sira-nia knaar sira. Mantein fiar, haburas esperansa, no sai fonte forsa sira ne'ebé serví nasaun. Ami kompromete ami-nia an nu'udar instituisaun atu informa nafatin ita-boot sira no fornese apoiu nesesáriu durante períodu destakamentu nian. Ita-boot sira la mesak iha jornada ida-ne'e. Nasaun tomak akompaña imi no agradese. Ba sira hotu ne'ebé selesionadu atu halo parte iha kontinjente istóriku ida-ne'e, ha'u afirma ho konviksaun: povu Timor orgullu ho imi. Ita-boot sira hili husi ema barak nia leet, la'ós tanba favoritizmu, maibé tanba méritu, kompeténsia no karáter. Ita-boot sira lori ho ita-boot sira-nia konfiansa husi ita-nia instituisaun sira, esperansa husi ita-nia nasaun, no admirasaun husi ita-nia kompatriota sira. Bainhira istória Timor-Leste nia hakerek sei hanoin kapítulu ida-ne'e nu'udar momentu ida ne'ebé ita-nia nasaun joven, ho de'it dékada rua restaura nia independénsia, restaurasaun independénsia nian, hatudu ba mundu katak nia preparadu atu asume responsabilidade internasionál sira, hodi fó fali solidariedade ne'ebé simu no hodi afirma nia an nu'udar membru ativu no konstrutivu husi komunidade aziátiku no globál. Pesoál militár sira, bombeiru sira, profisionál saúde sira, no tékniku sira jestaun ekipamentu nian. Ita-boot sira sei sai iha tempu badak ba misaun nobre ida-ne'e. Dezafiu sira sei oioin, adapta ba kontestu ida ne'ebé diferente. Ezijénsia operasionál sira ne'ebé maka'as. Saudades ba ita-boot sira-nia rain doben, no ba ema ne'ebé ita-boot sira hadomi. Maibé ami iha konfiansa katak ita-boot sira sei ultrapasa adversidade hotu-hotu ho reziliénsia hanesan ne'ebé karakteriza povu timoroan tomak. Ha'u husu atensaun, serví ho onra, servisu ho dedikasaun, ho dignidade, fila fali ho glória. Ha'u repete, serví ho onra, servisu ho dedikasaun, ho dignidade, fila fali ho glória. Maromak Kbiit-Wa'in, ita-nia kultura lulik sira, beiala, uma lulik no erói mártir sira husi rai-ulun to'o rai-ketan, tasi-feto to'o tasi-mane, liu Jaco Ataúro ba to'o Oekusi Ambenu, sei proteje ita-boot sira, fó naroman ba ita-boot sira, no orienta ita-boot sira ho seguru. Atu bandeira Timor-Leste nian ne'ebé ita-boot sira sei lori, ho ita-boot sira dada ho orgullu iha rai Filipina, hodi simboliza solidariedade entre povu maun-alin no ita-nia demokrasia nia maturidade. Ha'u konvida ita-boot sira hakilar ho ha'u. Viva Timor-Leste! Viva Timor-Leste! Viva ASEAN! Viva solidariedade internasionál! Onra pátria no povu. Obrigadu barak. Sua Excelência, o Ministro da Defesa, Contra-Almirante Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Klamar Fuik, vai proferir uma alocução alusiva ao momento. Halo favór, doutora. Bom dia. Exelénsia, Señór Jenerál SENFA, estrutura Komandu F-FDTL tomak, komandantes komponente sira hotu, ofisiais jenerais, ofisiais superiores, sarjentus i prasa sira hotu, mak ha'u respeita. Nune'e mós, ha'u-nia respeitu, estima ba estrutura Ministériu da Defeza nian tomak, ne'ebé prezente iha ne'e. Ba reprezentante Ministério dos Negócios Estrangeiros nian maka iha ne'e, ba reprezentante Ministério do Interior nian maka iha ne'e, ba reprezentante Ministério da Saúde nian maka iha ne'e, no ikusliu ba reprezentante Ministério das Obras Públicas nian maka iha ne'e. Nune'e mós ha'u la haluha ba reprezentante komunikasaun sosiál nian ne'ebé maka akreditadu atu bele mós partisipa iha misaun nobre ida-ne'e. Em primeiro lugar, ha'u hakarak atu felisita Komandu F-FDTL, Ministério Interior, Ministério da Saúde, no Ministério das Obras Públicas, nune'e mós Negócios Estrangeiros, ne'ebé maka responde imediatamente ba diretiva ne'ebé maka hasai tuir rezolusaun governu nian data 5 de novembro. Wainhira dezastre naturál akontese iha país viziñu, membru da ASEAN, ita imediatamente deklara fó apoiu ne'ebé mak ita bele tuir ita-nia kbiit ba solidariza ho povu ne'ebé maka sofre konsekuénsias dezastre naturál ne'e nian. Ha'u felisita estrutura tomak ba forsa-tarefa nian, tanba iha kbiit, liuliu husi komandu das F-FDTL, bele halo aprontamentu da forsa menus ke semana ida. Ida-ne'e hatudu katak F-FDTL ho komponentes hotu-hotu ne'ebé mak partisipa para apoiu misaun umanitária F-FDTL nian iha prontidaun, nivel de prontidaun ne'ebé mak aas. Wainhira Señór Primeiru-Ministru husu ba ha'u, hanesan Ministru da Defeza, F-FDTL prontu para atu bele responde ba misaun de apoiu umanitáriu ida ba Filipina ka lae. La hanoin dala rua, ha'u hatete sin, F-FDTL prontu. De imediatamente, ha'u komunika ba Señór Jenerál SENFA para atu bele halo aprontamentu da forsa. I ohin, ita hotu-hotu preparadu, animadu, ansiozus. Maibé, ho konviksaun, ho fiar katak ita sei bá halo misaun nobre ida de apoiu umanitáriu ba povu irmaun ida, mak povu Filipina. Primeira misaun ne'ebé maka kontinjénsia ne'ebé mak boot, kontinjénsia ne'ebé maka reprezenta Timor-Leste tomak. Ha'u la haluha atu fó ha'u-nia agradesimentu ba Señór Jenerál SENFA ne'ebé mak halo diskursu ida magnífiku tebes. Diskursu ida nakonu ho reflesaun. Diskursu ida nakonu ho orientasaun. I diskursu ida pozitivu hanesan mensajen ba elementus hotu-hotu ne'ebé mak partisipa iha forsa-tarefa atu bá kumpre misaun ida bolu misaun nobre de apoiu umanitáriu. Mensajen pozitivu ne'e, Jenerál Senfa hato'o mós ba sosiedade em geral, ba nasaun tomak, ba Estadu, liuliu ba família, membrus hotu-hotu ne'ebé maka atu partisipa iha misaun ne'e. Hotu-hotu sei laran nakloke atu hatete katak sira-nia oan sira, sira-nia kaben sira, sira-nia maun-alin sira partisipa iha misaun ida-ne'e atu lori hanesan embaixadores Timor nian ba iha ita-nia rejiaun, ba iha mundu. Ha'u sei la halo diskursu naruk, maibé ha'u hakarak atu aprezenta de'it ba kontinjénsia Forsa-Tarefa de Apoiu Umanitáriu ida-ne'e orientasoens balun ne'ebé mak ha'u fiar katak nesesáriu atu ita-boot sira lori iha ita-boot sira-nia laran, lori iha ita-boot sira-nia konsiénsia, iha ita-boot sira-nia atividade loroloron iha misaun de apoiu umanitáriu ida-ne'e. Forsa-tarefa ne'ebé maka ita estabelese aban sei halo primeira embarkasaun. Sesta-feira sei halo segunda embarkasaun. Forsa-Tarefa Apoiu Umanitáriu Timor-Leste nian ne'e sei servisu iha kolaborasaun kompletu tomak hamutuk ho autoridades Filipinas nian, atu garante resposta ida ne'ebé mak lalais, resposta ida ne'ebé mak koordenada ba iha situasaun de dezastre naturál ne'ebé mak akontese iha Estadu Filipinas nian nia laran. Forsa-Tarefa de Apoiu Umanitáriu Timor-Leste nian sei ajuda autoridade lokál sira, Forsas Armadas Filipina nian, atu bele fó apoius ne'ebé mak nesesáriu ba materiál, ba lojístika, atu proteje subsisténsia ka moris, ajudas ne'ebé mak nesesáriu ba populasaun sira ne'ebé maka afetadu husi katástrofe ou dezastre naturál ne'e rasik. Forsa-Tarefa de Apoiu Umanitária sei garante komunikasaun ida ne'ebé mak nakloke, katak komunikasaun ida ne'ebé mak orientadu husi estrutura do Comando da Força Tarefa, mai iha Comando das F-FDTL, liu ba Ministériu, ba to'o iha ita-nia governu, i ba iha ita-nia sosiedade em geral. Forsa-Tarefa de Apoiu Umanitária sei sai forsa ida ne'ebé maka respeitoza, forsa ida ne'ebé maka inkluziva, i forsa ida ne'ebé maka sei fó apoiu hotu-hotu ne'ebé maka komunidade afetadu sira presiza. Forsa-Tarefa de Apoiu Umanitária sei proteje sivíl sira, sei prepara abrigus ba populasaun sira ne'ebé maka presiza, sei fahe bee, alimentasaun ba iha populasaun ne'ebé maka presiza. Sei fó mós apoius médikus, apoiu lojístiku ne'ebé maka populasaun presiza. Forsa de Apoiu Umanitáriu, Forsa de Tarefa Apoiu Umanitáriu Timor-Leste nian sei opera, sei atua tuir lei, tuir responsabilidade ne'ebé maka atribuídu ba sira. Sei la iha komportamentus hahalok ne'ebé maka problemátikus, ka sai problemátiku. Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu ne'ebé maka Timor-Leste haruka sei respeita kostumes no kultura populasaun lokál nian. Forsa Tarefa Apoiu Umanitáriu respeita prinsípius fundamentais ba direitu internasionál umanitáriu, katak iha umanidade ne'ebé mak aas. Iha umanidade ne'ebé mak aas signifika proteje vida ema nian, kuida saúde ema nian, nune'e mós garante respeitu ba ema nia vida. Forsa Tarefa de Apoiu Umanitária tenke iha karakterístikas imparsialidade, katak sei fó ajuda ba ema hotu-hotu tuir nesesidade ne'ebé mak iha. Labele halo diskriminasaun, labele halo diskriminasaun ba nasionalidade, ba rasa, ba relijiaun, ou ba hanoin ne'ebé mak la hanesan ho kontinjénsia Forsa Tarefa nian, ou kontrovérsias polítikas ne'ebé maka bele mosu, kontrovérsias rasiais, relijiaun ou ideolójika. Forsa Tarefa de Apoiu Umanitária sai forsa tarefa ne'ebé independénsia ou fiar tuir iha karakterístikas de independénsia, katak sei iha ajuda autónomu ne'ebé maka hetan husi polítiku sira, ekonómikus, militares ou natureza sira seluk. Hanesan konkluzaun, elementus ne'ebé mak entrega iha Forsa Tarefa de Apoiu Umanitária ne'e sei kumpre misaun, ho misaun ida ne'ebé maka nia sente apaixonadu, nia sente chamamentu, nia sente husi nia vontade rasik. Nia iha empeñamentu, i nia iha, nia hatudu grau de profisionalizmu ida ne'ebé mak aas. Forsa de Tarefa de Apoiu Umanitáriu sei iha konsiénsia ba iha oinsá maka atu bele servisu ho Forsas Armadas Filipina nian, nune'e mós ho Forsas Armadas rai seluk nian ne'ebé maka sei partisipa mós iha misaun de apoiu umanitáriu ida-ne'e. Maibé, Forsas Armadas ou Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu ne'ebé maka ita-boot sira reprezenta, wainhira atu halo servisu hamutuk ho forsa estranjeiru sira seluk, tenke hetan autorizasaun prévia husi estrutura do komandu iha Timor-Leste, estrutura do komandu das F-FDTL, nune'e mós estrutura polítiku husi governu iha Timor-Leste. Hanesan ohin señór Jenerál hatete katak tenke iha atitude ida ne'ebé mak orientadu ba misaun. Elementus hotu-hotu ne'ebé mak konstitui Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu ne'e tenke hanoin beibeik sira-nia deveres, deveres hanesan militares i deveres profisionais. Sei la admite sira ne'ebé maka la iha ou viola deveres ne'ebé maka sai hanesan deveres profisionais i deveres militares. Sei hetan sansoens ba sira ne'ebé mak hakat liu. Tanba wainhira elementu ida ne'ebé mak kompoin Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu ne'e maka iha komportamentu ne'ebé mak la apropriadu bele afeta imajen Timor-Leste nian i mós bele afeta F-FDTL nia imajen. Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu sei halo formatura loroloron, dadeer, para bele halo distribuisaun da tarefa. Nune'e mós lokraik ho kalan halo formatura para avalia situasaun i bele anunsia fila fali orden ba servisu loron seguinte nian. Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu ida-ne'e misaun militár soberanu. Ha'u repete fila fali. Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu ida-ne'e hanesan misaun militár soberana. Misaun de apoiu umanitária. Forsa ida-ne'e komandada i forsa ida-ne'e orientada husi estrutura do komandu das F-FDTL. Elementus kontribuintes hotu-hotu ne'ebé maka konstitui Forsa de Apoiu Umanitáriu ida-ne'e maka hanesan husi elementus de bombeiros, elementus de saúde, Ministériu de Saúde nian, Obras Públicas i demais elementus husi jestaun de administrasaun, husi Ministério dos Negócios Estrangeiros, Ministério das Finanças e Comunicações Sociais, nune'e mós husi ministériu relevante sira seluk ne'ebé mak servisu husi kotuk, sira hotu-hotu, sira hotu-hotu sei fó apoiu, sei fó apoiu tomak ba forsa militár ne'ebé mak konstitui elementu prinsipál iha Forsa Tarefa de Apoiu Umanitária ida-ne'e. Elementus de apoiu, elementus kontribuintes de apoiu hotu-hotu, sira sei iha subordinasaun i sira sei iha orientasaun, komandu da Forsa Tarefa nia okos. Ikusliu, hanesan mós ohin, señór Jenerál Senfa hatete ona. Misaun ida-ne'e primeira vez, ita iha mundu globalizadu, informasaun bele mai husi fatin-fatin, bele to'o husi, to'o ba iha fatin hotu-hotu. Atu nune'e, misaun ida-ne'e bele konserva nia misaun, bele konserva karakterístikas ne'ebé mak define ba iha misaun ida-ne'e de apoiu umanitáriu. Informasoens hotu-hotu sensivel ne'ebé maka sai ba iha média sosiál, tenke liu husi elementus, husi Sekretáriu de Estadu de Komunikasoens nian, elementu rua ne'ebé maka aneksa ba iha forsa tarefa ne'e. Labele haluha katak o uso de meios de comunicação individual, liberdade ema ida-idak nian bele utiliza, maibé wainhira uza ho menus apropriadu, bele infrinje, bele afeta bom senso públiku, públiku Filipina nian, públiku nasionál, nune'e mós opiniaun husi públiku internasionál. Atu remata, hato'o ha'u-nia dezeju ba Forsa Tarefa de Apoiu Umanitáriu ida-ne'e, ba imi hotu atu dezempeña misaun lulik ida ne'ebé mak ita-boot sira lori, reprezenta ita-nia bandeira nasionál, harii iha ita, área ne'ebé mak ema Filipina sira sei atribui ba ita, sei harii ho orgullu, sei hala'o misaun ne'ebé maka atribuídu ba ita-boot sira ho susesu. Kuidadu ita-boot sira-nia saúde. Kuidadu ita-boot sira-nia seguransa. Husi komisaun organizadora, husi Komandu F-FDTL, sei haree tutuir ita-boot sira-nia percurso da missão. Iha lokraik ida-ne'e, sei fahe mós rasoens i suplementus ba ita-boot sira ba subsisténsia durante 72 horas. Katak loron tolu wainhira ita-boot sira to'o iha ne'ebá, seidauk iha hahán ne'ebé maka distribuídu tuir cadeia de logística ne'ebé maka estabelecida, ita-boot sira bele utiliza rasaun ne'ebé mak preparadu, ita-boot sira sei lori ema ida ba refeisaun sia, ita-boot sira bele konsome. Dezeja ba ita-boot sira éxitos, susesus i kumpre misaun. Wainhira ita-boot sira fila, maka ita sei halo avaliasaun finál ba nobre misaun ne'ebé maka ita rasik husu para partisipa. Susesus. Obrigadu. A força-tarefa, sob o comando do Tenente-Coronel Vitorino Soares, vai agora desfilar em continência a Sua Excelência, o Ministro da Defesa. Kondisaun toma atensaun. Atensaun! Ei! Au! Ombru! Arma! Sua Excelência Ministro da Defesa, pede autorização para desfilar a parada. Direita, wall, march! Em coluna de marcha. Doido. Um destacamento de engenharia da Companhia de Engenharia. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña serimónia despedida ba ekipa tarefa, Forsa Tarefa Konjunta, ne'ebé sei desloka ba Filipina hodi fó apoiu umanitária, no mós apoiu sosiál ba povu filipinu no Estadu, relasiona ho dezastre naturál ne'ebé akontese iha Filipina. Ita espera katak ho prezensa FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no ekipa sira seluk, sei servisu hamutuk ho militár, forsa Filipina nian, no mós povu Filipina nian, atu harii fila fali abrigu ne'ebé hetan estragus, abrigu liuliu populasaun sira-nia abrigu, apoiu hahán, apoiu saúde, no lojístiku, no sira seluk tan. And so today marks a historic moment as Timor-Leste officially sends off its joint task force on a humanitarian mission to the Philippines, the first time our country undertakes such an international humanitarian operation. And so a total of 150 members from the F-FDTL, the National Fire Service, medical teams, as well as the Ministry of Public Works IGE unit will depart tomorrow for a 20-day mission, providing relief and support to those affected by the recent devastating typhoon. And in a tearful and heartfelt speech, Lieutenant General Falur Rate Laek reminded the troops that even with limited equipment and resources, Timor-Leste will remain strong and committed to assisting with everything we have, a message that reflects the courage, unity, and compassion of our nation. Prezensa ekipa Forsa Tarefa Konjunta ba Filipina reprezenta Estadu Timor-Leste. Ne'e espera katak sira sei servisu profisionál, hodi hatudu imajen Timor-Leste di'ak liután hafoin Timor-Leste adere ba ASEAN. Nune'e ita espera katak Forsa Tarefa Konjunta sei servisu ho independente atu labele hamosu diskriminasaun hanesan ras, suku, relijiaun no sira seluk tan durante hala'o misaun iha Filipina. And so, following our accession into ASEAN, this mission not only highlights Timor-Leste's growing role in regional cooperation, but also demonstrates our unwavering dedication to humanitarian support in Southeast Asia. And so, from the headquarters of F-FDTL here in Dili, Tatoli reports. Ita espera katak ho prezensa Forsa FALINTIL Defeza Timor-Leste nian no mós ekipa sei hametin kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no mós Filipina. Ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa live streaming Ajénsia Tatoli nian, hato'o loron di'ak i adeus. Husu ba komandante pelotão líder bele